Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika, Mari Bi Amude Alkatiri, hala'o vizita ba povu Ilimanu, suku Umakaduak, postu Laklo, molok hala'o kampaña eleitorál iha postu Manatutu Vila, munisípiu Manatutu. Sesta-feira, loron 12 fulan Maiu ne'e, Mari Alkatiri dehan, Ilimanu iha identidade própriu, la konfunde ho suku sira seluk. Tan ne'e, Ilimanu sei sai ba suku ida, tanba iha populasaun hamutuk 4000. Ohin ha'u ko'alia ona, kamarada. Dehan besik ema 4000 ona. I Ilimanu ne'e iha identidade própria. Ilimanu la konfunde ho suku sira seluk. Tanba iha identidade ninia rasik. Se iha identidade ninia rasik, la iha razaun para la sai suku. Tenke sai suku. Iha populasaun kuaze 4000, iha identidade rasik, iha komunidade ida ke metin, la iha komunidade, la iha problemas. Entaun, la iha razaun para atu la sai suku. Depende ba rezultadu eleisaun ne'e. Komu ha'u hatene katak Fretilin manán, prepara an, maka ha'u rasik sei mai ne'e atu inaugura suku. Inaugura suku. Ne'e buat úniku ida, buat úniku ida ke ha'u ohin husu ne'e, ya ha'u responde. Ha'u la ko- Iha fatin hanesan, koordenadór suku Ilimanu, João da Cunha, sente orgullu tanba primeira vez Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, mak vizita populasaun Ilimanu. Tanba ne'e, koordenadór suku Ilimanu ne'e husu ba Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, karik povu fó fiar ba Partidu Fretilin kaer ukun, iha tinan 5 mai tan, Ilimanu hakarak sai suku ida mesak. Bem-vindo ba kamarada Sekretáriu Jerál ho komitiva, ami orgullu tebetebes, kontente tebetebes. Pela primeira vez, kamarada ita mai haree ami aldeia Ilimanu. Iha, ko'alia dala ida tan, ha'u husu ba kamarada Sekretáriu Jerál da Fretilin, se Fretilin manán karik, ami Ilimanu hakarak sai suku. I halo ami eskola ida mós ba ami. No Mari hatán, wainhira povu tau fiar ba Partidu Fretilin hodi kaer ukun, nia rasik maka sei fila ba iha suku Umakaduak, postu administrativu Laklo, munisípiu Manatutu, atu inaugura suku Ilimanu sai suku ida. Husi Manatutu, reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.